Itinagan ti Ama. Napalabas. Bayat ti kadda da Hepe Salvador iti sentro ti ili, gapu iti panagronrondada. Kelat nga adda tinanggag da agimluong. May sagayam abas tinapabettak. Ado tinairaman anadangran, gapu iti nasao nga insidente. Iti sa bali a bangir, kayat ni Monica ti Rumuar, apaman na naamuan na tinapasamak, takayat na ti tumulong. Ngam sa na pinalubusan daytoy ni Bugi. Kabigatan na, inawagan ni Don Leon ni Hepe Salvador. Itagagayem, dinggan nyo tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Mayura ti asawak ito'y ilimi, Hepe. Katkas makita, delikado ita ti sitwasyon. Don Leon, Iso ano anyaman ti may tulong mi, ipagayo laeng. agyaman ang unay, Don Leon. Kastapay nga rod, Hepe. Bye. Bye. At dadagiti banag anas kan alipatag pailaang itaakan ito. Tatirumbay, masulbar mi dagiti nagsasaruno apagtang dito'y San Bartolome. Kasapulak ita tinaan-anay atulong. Chief, adda na iyawag ang nasarakan a bangkay. Anya? Ket panagkunak, nasken amapan ka amis mo ijay, Chief. Nasken amakitam tila nga ti bangkay. Apay, P1 Mendez. Japay met amo. Ngem kasta ti awag dagiti kakadwa tayo. Kasapulan kano amakitam amis mo, tinasarakan da. No jak nakarwar idi kalman, gapo iti naingat apan ang bilin ni Papa ni Mang Bugi. Saan dak amalapdan ita, Mama? Iha, Amamo nakmat, Mama. No kasta nga dagiti agkasapulan iti tulong, nas ka na tumulong ak. Kastatiin mo layo iti isip ko, sipod pa'y naadda anak iti nakam, saan ka di? wen, iha. Amo ka di nagpalubusan ni Papa? Iso asumorotakan ka, Mama. Ala, padasag akasarita ti amam. Naalaam ka din itiladawan tila nga ti bangkay, P1 Mendez. Wen, Chief. Amin na kasapulan, naramid min. Ngem mangisayang kat pa'y iti investigasyon, dagiti kakadwa akamang ti Soko. Ala, ibagam kadakwada, taramidon dan tirumbag. Kasapulak mo ti anyaman nga agbalin a resulta ti panag-imbestigar da. Ariglado, Chief. Ibaga makartingan da nga isayang kat investigasyon. Kat ikagumaan tayo mat nga amuan ti kinasya asino da ito'y abangkay. Kasayatan nga rod no bilinag ni Bugi ang mang-escort kada kayo, Chona. Ngam, apay pailaan, Leon. Amumat adelikado. Ibagaman kanyak ti agpaiso. Adda ka di ar-aramidem ajak ammo, a posible nga iso ti pagpaggadan tayo asang kapamilya. Mabalin ka ti Chona. Saan akong formula di tati pagpagam? Ang mga numaalingag na ka ni Monica. Aramidem latan noan niya ti bilin ko. Di ka nagkagkad. Ni Mayora ti rumbang nga umuna makasaritak, P1 Mendez. Chief, Narigat no idiretso ka ni Don Leon ti may papan iti daytoy. amang ano niyan tumanan ti panunutin ni Don Leon, no kasta ti aramidam, Chief. Anya ko mati aramiden na no bilang laeng. Chief, amamu tayo ni Don Leon. Nalaing nga agpasugnod da jay. P1 Mendez. Anya ko mati rumbang apagpasugnudan na. Awan matidakas nga ramidak san ka di? Ti asawa na ti kangatwan nga opisyal dito'y nga ili. Saan nga iso? Ket panagkunak, rumbang laang ati asawa na amayora ti umuna akasarita. Adadagi tinasgan nga si kaswak nga umuna diti opisina, iha. Sapay la kumata maawatam dayta. Madamdama pa'y amapan ko kitaan dagiti biktima iti ospital. Masiguranak no agmot-mot taling aklatan diti opisina, Mama. Anya nga ron ti aramidam. Saan ka mabali na palubusan nga agmay-may sama pan iti ospital? Adamat ti Mang Bogi.
Agpakuyo kaklangan kan kwa na. Iha, Sigin, mama. Kayat kon ama-amuan no anya dagiti kang runaan akasapulan dagiti biktima. nakasaritak ida idi kalman. Amo ko no anya Asim, mama. alaman laangan. Ngam ayabam nga umuna dito ni Bugi. Kayat ko abilinan ana imbag, sakbay apalubusan ka amapan iji ospital. Di kay kumaagunget Sir Leon. Saan nyo ko mga ikan itidakas akaipapanan da ito'y saludsudak kada kayaw? Anya dayta. Panagkunayo ka de, kat talaga nga awanan tidakas ama pasamak dito'y ayan tayaw. Ising, anya ti kayat mo asawen? Naibaga ngamin kanyak ni Monica. Anakam yo kano ti kaawanan dagiti pulis iti asidag tayaw. Kayat asawun dayta, awandan nga agbanbantay kada tayaw. Ising, ado nga umili ti San Bartolome ti makasapol iti tulong ken proteksyon dagiti pulis. So, Iso nga imbilin kon kinihepe, nga i-pull out nan dagiti pulis na, nga adda ditoy. Tapno ado pa iti matulungan ken maproteksyonan da. Agtugaw ka, Hepe. Agyaman at Mayora. Napatagsakit diti gagaram. Si kapayan a mismo ti may diti opisinak. Talaga na pateg, Mayora. Kayat ko ang makita yu dagito aladawan. Anya dagitoy, Hepe. Kitaan nyo, Mayora. Itay lang bigat ang nasarakan dagiti taok dayta abangkay. Ket kas makita yu met. Adda ti nakasurat nga impormasyon ana iparabaw iti bangkay. Nalawag ti kunana dita. May saak a pusher. Taunak ni Don Leon Rugante. Hepe. Inkadang ko ada kayo ti umuna pang ipakitak iti dayta. Nang yulog akmeten iti bilin arumbang ada kami pailang ti makaamu iti dayta. Tas siguradong apektado kayo. Kas Mayora. Numayruwar dayta iti publiko. Pudno dayta, Hepe. Katjak lakit di mapalubusan dagiti kastoy akita ti panang dadaal. Mayora. Nalawaga panang dadaal daytoy, Hepe. Kaya't ti asino man nga akin aramid iti daytoy, ama ibabaing kan madadaal ti panagtalak dagiti umili iti pamilyami. Dayta tinalawag ama awatak iti daytoy anapasama. Nasapa kayo gayam dito, Padre Simon. Naribot pa ilang. Imaya kong dito ospital, Monica. Planok mat asarong karan ti pamilya dagiti pimusay. Gapoy tinapasama ka pa nagbomba. Kasta ka di? Uwan, Monica. Patsaka ka sa pulan damat tinananay tulong. Tawarekas ka sa no? Maksayan mo ti dagansen ang malipilik nada. Gapoy tinakamamoy sa pasama. Wan nga rod, Padre. Awan puso ta sino man ang nagaramid iti kasyay. Among mamin, Monica. At dadagiti pagteng ang narigat nga ilaw-law. No apenas ka na mapasama. Agam po na nga roden. Amin apasama. At daum no arason. Iso na lang. Tasan tayo umot amamuan adagos. Noan niya day ta arason. Kadawyan ang maamuan tayo laangan tinasao arason. No mapalabas ang tisam. Agam tinapatag. Iso ti panagbalin tayo anatibker iti pamati tayo iti Diyos. Tandaan ang kumakanayon dayta, Monica. Kagapgapo ditoy ni Hepe Salvador. Agturong itan di tabalay. Taapay, Jonah. Kasarita na ka. Taapay. Anya ti gagara na. Adda na sarakan da bangkay. Adda nakasurat nga impormasyon at taom dayjay abangkay.
Sigod iti nakasurat iti karton anay parabaw iti bangkay. May sa kano a pusher, kat taom kano. Imposible day ta, Jonah. Isu nga rod nga inyawag kun ken kati ipapandita ni Hepe. Tano masaganaam ti ibagam ken kuana. Laglagi pam, Leon. Nailanad tinagan mo iti ibagbagak ken kaapakdaar anasarakan da iti dayjay abangkay. Ulitek, agsagana ka, agturungan dita ni Hepe Salvador. Talaga sa anak ang makaid na. Saan ang mapunas ti panagdandanag ko? No apay mat ngamin adinak inkuyog ita ni Monica. Sigod mat nga ikuyog naknukas jay arumwar. Ngam no apay adinak inkuyog itay. Ay, nagkuyog damat ngamin arimwar kin ni Ma'am Chona. Ay, kasi akmat anabati dito'y akadwak ni Sir Leon. Anya nga ita, madandanagan ako na... At na nagsartang alukan iti bataw. Ay, inakitaan. Ang mga no nagsublinda Ma'am Chona kan Monica. At dada siguraon. Kadwam gayam ni Bugi. Wan, Padre. Tinak namin palbosan ni Papa wag may sa aklaan. Ayan ni manang ising. Nabatiin siya balay. Kasta gayan. Kasano nga rodan, Padre? Agpakada akon. Kaya't kayo kumapay ako yogan amang sarungkar iti pamilya dagiti Pimosay. Ngam imawag mat ngaminan ni Mama. Sige lang, Monica. Kat ulit agtimbagakan ka. Agdali na kumaan at ibkar ti pamatim iti Diyos. Iti likudan dagito'y amapaspasamak ita. Kalukuan dayta, Hepe. Nalawag apa ng dadaal dayta. Ngem asino timang daddadael kada kayo, Don Leon? Tsaka mo. Mamati ak, at asino man niya akin aramit iti dayta. Kat adamot laeng pakay naigan na iti amin na napasamag kada kami. Ha? Kasta ti atap ko, Hepe. Don Leon, adda ka di atapan nyo a posible nga akin aramid iti kunayo, apanang dadael kada kayo? Ay, awan, Hepe. Tawan mo't ti amok a nakaginurak. Malaksid laing no adda pa kay naigan dagito'y apasamag iti politika. Anya ti kaya tiyo asawan? Mayura ti asawak, Hepe. Kat saan na mailibak iti kaaduan, nga adu ti mangayat kan mangipatpatag kini Chona. Naawan ti makita da apanggapuan da mang dadael ken kuana. Posible ada kami a pamilya na ti aramaten ta. Tano madadael kami, sigurado a madadael dameten ni Chona. Apay asaan ka amatagtagari, Mama? Awan, iha. Nabanugak lang. Ha? Amumutan. Makastress ti agpanunod. Gam ti agtrabaho iti pisikal. Sa bagay, agpay suday ta, Mama. Ngam kasapulan ti agbalin anatibkar. Saan arumbang apaidagelak kadagitoy a mapaspasamak ita. Nasaya at mata nakasubli kayon diti balay, Bugi. Kasimbilin niyo, amo. Inaramid ko ti amin, tapno mabantayak dagiti agina. At ka ti parikot, amo. Naggapo dito'y ni Hepe Salvador. Amo. Adda nasarakan da bangkay. Kat tidakis na. Adda pakdaar ana ikabil iti bangkay amang ibagbaga. Apo sir kano da at tao. Kat tao kano. Anya. Day tatagpayso, Bugi. Nailanad mismo tinagan ko iti dayja apakdaar.
Iswa kayat ko abilinam dagiti tao tayo. Isardeng tayo pa'y laeng to operasyon ti droga. Aginggat kaano ang mailimod ni Don Leon Rogante ti aramid na. Gagayem di uliwayan na denggen, tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti ama! Itinagan ti ama! Napalabas. May sabang kay tinasarakan dagiti pulis, ket itinapan ni Hepe Salvador itinasaw a lugar. Naklat daytoy, apaman ang nakita na tipakdaar amang ipakpakaam mo, a pusher tinapapatay at tao, ket tao daytoy ni Don Leon Rogante. Iti sabali a bangir, nagkita da Padre Simon ken Monica iti ospital nga ayan dagiti biktima ti panagbomba. Kabayatan na, apaman na nakasangpet da bugi iti mansyon dagiti Rogante. Kinasarita adagos daytoy ni Don Leon. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinubela tayo na pauluan. Itinagan ti ama. At ka di barikot, amo. Naggapo dito'y ni Hepe Salvador. Amo. Adda nasarakan da bangkay. Katidakes na. Adda pakdaar anay kabili ti bangkay amang ibagbaga. Apusir kano. Kentao kano. Anya. Dahil tagpaiso, Bogi. Nailan na da mismo tinagan ko iti dayja apakdaar. Iswa kayat ko abilinam dagiti tao tayo. Isardeng tayo pa'y laing ti operasyon ti droga. Amo. Diyak kayat nga dati maduktalan dagiti pulis amang suporta iti pakdaar. Anaala da iti bangkay dayjay alalaki. Nakita yung ka diti bangkay, amo. Nakitak tila dawan na. Ket pacheck a runner tayo dayjay. Anya. Iso nga awagam itamot laing dagiti tao tayo. Tabilinam ida. Isardeng tayo pa'y laing to operasyon ti droga. Ay na, nakarutida nagkaubayat ti kaawan niyo, Monica. Apa, yaya? Kasanumot nga may amkek nga amangan no adamanen kela at amakastrik iti inaladan ti pagtaengan niyo. Yaya? Nakaamamak, saan ka daig? Maawatan ka, yaya? Iswasaan amapunas ti panagdanag ko itay. Nakitam tiladawan nga imot ni Hepe. When? Saan ko ngam amo tinasarakan da bangkay? Leon, Panagkunakit at dati mang dadadal kanyak. ngam asino? Tsaka mo, Chona. Saan ko amay baga? Ngam kasta tinalawag ang mapaspasama kita. At damang dadadal kanyak. Dahita tinalawag. Kasano ang mapanagnakan tayo ita, no niya ti agpaiso, Chief? Sigun kini Don Leon. Aramidan tayo ti trabaho tayo. Chief. Naskan nga irwar tayo iti publiko daytoy. Anya? Saan tayo nga taamadaksan ka ni Mayora Rogante? Anya ko maaga po amadaksan tayo. Sigurado ngamin nga iso ti kang runaan nga apektado, no kaskasano, Chief. Nalawag ti imbaga ni Don Leon. Aramidan tayo ti trabaho tayo. Kaya't nga ro dasawan day tayo. Iwaragawag tayo, no anya tinaduktalan tayo. Anya jay ko ng Chona. Kasanon no mairuwar iti publiko ti pakdaar a nakita dagiti pulis. Iti nasarakan da bangkay. Yun, apay nga agisem ka? Saan arabrabak laeng daytoy? Panagkunam kadikat mamati dagiti umili at talaga nga adda pa kay naigak may papaniti dayjaan na sarakan na bangkay. Leon, Saan to amamati dagiti umili nga adda pa kay naigak, Chona? Ngamin, nagimula ak itinasaya at nga aramid kadagwada. Ultimo ni Monica nga anak ta. Tumultulong ka dagiti agkasapulan.
Talaga rumrumwaran ti amin. Iso nga gipakpakita kay tinasaya at kadagiti umili. Tapno makaluban ti pudno nga aramid mo. Sipod pa'y nagasawa ta, Jonah. Ammo monti amin. Iso ama paling kati, ha? Saan ka man niyaging dadalos ita? Tilaengan yamanim, kat iso ti kinasirib ko, taging gaita, awan pa'y ti makamu iti pudno. Naawatan nyo kadi amin ngayong bagak. Nasayat no kasta. Ala, aramidan yung dagiti na ibili na trabaho yo. Move! Kita eknan niya ti reaksyon ni Don Leon. Apaman ang maamuan ti si Bubukal nga ili, ti may papan iti pakdaar anak kita mi iti nasarakan na bangkay. Maburbur na kat. Iso nga aramidak mat ti amin. Tapno maamuak no anya ti pudno. Ayan ni Monica, ising. Adda ijay silid na, ma'am. Ising, pangasim. Di mo baybayan ni Monica, ha? Ha? Apay, Ma'am Chuna. Adda ka dinamnamaan nyo adakas ang mapasamak kenkwana. Awan mo't kit di. Isu na laang tasaan ang mailimod dagiti kinadakas ang mapaspasamak iti aglawlaw ita. Ma'am Chuna. Diyak kaya ta mairaman ti anak ko. Da kayo ti kanayon ngagkuyog, iso asika ti bilbilinak. Di ka agdanag, Ma'am Chuna. Talaga mo't asaan ko abaybayan ni Monica kag. Agyam anak, ising. Talaga asikalaangan ti amok a pangibilinak ken ni Monica. Saan unsa kakuyog ita ni P1 Mendez? Ada imbilin ko nga si Katsuan na, Simon. Kasta ka din, Narding? Wen. Ikagkagumaan mi ngamin nga aramidan ti amin. Tapno masulbar dagiti kaso, anasken arisutan mi. Narding, agandad ka lang. Amo mo't siguro na pagganti trabaho. Agyaman ak iti palagip mo, Simon. Amom, kasla na punas ti danag ko idi nagbalintan anasingad iti tunggal maysa. Nalagan nga mintiriknakan ka, Simon. Kasla saan ka nasabsabali kanya? Kasta akmat lang, Narding. Agyaman ak ta simmangbay ka dito'y San Bartolome. Uray no kaskasano. Addan ti pangibibkasak itiriknak. Awanan yaman na, Narding. Basta noon dati parik. Adak lang dito eh. Tandaan am dayta. Siguraduam laeng awan ti makadlawgan ka. Amumatan. Diyak kaya't amabulilyaso ti aming iparamid ko kan ka. Ibagbagan ni Bugi, nga ison ti makamo amang ipatungpal. Ngam diyak kaya't nga igasang-gasat ni Bugi. Amumatan. Medyo napudot ti mata tilintag ken kuana. Manipod iti napatay na ti may sa alalaki ngay marubayan di ti balay. Wen, dahita ti pudno. O sige nga Roden. Namnamay ka saan ka mapaay iti paparamid ko ka. Ma'am Chuna, aggurigur ni Monica. Ha? Apay ngamin? Diyak mo't ammo, ma'am. Ngam di kay agdanag tay na si kaso kong pinagtumar kumutan. Oh, apay ang nakigiddan pa iti panagsakit ni Monica ita. Nagadungas asikasuak gapo ka dagiti napasamak dito oy. Ma'am Chuna, di ka agdanag. Siya kung ti makaamukin ni Monica. Ang mga nugapulaang iti banog na dayjay, gapo iti aramiden na panang tulong kadagiti agkasapulan. Saan mo nga ro dabaybayan ni Monica, ising? Magnamnama ka, ma'am. Siya kung ti makaamo. Kasano nga rod, Simon? Diya ko nagbayag. Agsubliak pa iji presinto. Kalpasan na. Agrunda kamin tumanen. Sige lang, Narding. Agandad ka kanayon. Agyaman ak iti patigmaan mo, Simon. Noon yaman ti may tulong ko.
Ibagam pumalang, ha? Di kagdanag. Si kakit di Ang mga nuadan to man na nagpanggap itidakas kan ka. Ipaka mo madagos kanyak no bilang. Talaga si kati may kadwang awagak. No bilang tagpagadak. Apay may kadwa. Apay asan asyak ti umuna nga awagam. Kang runahan nga awagak ti Diyos. Tapno tulungan nak narding. Nalipatam sa amat na may saka pa di. Wen ngagpaisan niya. Pasensya kan, Simon. Sa bagay, patya kakabalan na nga aramidin day jay, amo. Amok deta. Isungarod niya ison ti binilin ko. Kanti may sapagsayatan day ta. Awan ti makamo. At auyo ni Wancho. Pudno deta bugi. Kat oray no matiliw man bilang. Saan da nga amo ako niktado kanyak ni Juancho? Malaksid laingen no matorture kat agpudnukit din. Saan to ang makapagpudno ni Wancho, amo? Tano bilang matiliw. Paguli magkikmata na dagos. Bugi. Kasta di paganurutan tayo. Saan ka di, amo? Kitam mo. Kastan to mo't lang ti mapasamak kanya. Bilang tamatiliw da, dagiti pulis. Aramatan nyo lahat taji naramat ko itay alugan, Mendez. Ngam kasanon nagrunda ka, Chief? Aramatak lahat taji may sa mobil. Chief? Alan, Mendez. Agdardaras kayo, saan ka di? Naskan nga agsubli kayo pa ije pwesto yo. Alang arod, Chief. No bilang takasapulan nak to. Awagan nak lang iti radyo. Wen Mendez. Talaga nga aramidak deta. Ket namnamag asapay la kuma. Taddamutan makalap tayo nga impormasyon. May papan kadagiti kaso. Anaskan asulbaran tayo. Kumusta nga rod ni Monica? Adapay lagurigor na, ngam saan agrabe. Ay, Panagkuna kat bunga day jayan tinalabas sa panagpampanunod na. Isong agsakit pa yan. anya ko mga minti panunutin na. Di na maliklikan ti agpanunod, Leon. Nangruna kat nakaron dagiti mapaspasamak. Naimbag nga rod, tadi na pa'y amu ako kwam gayang. Di na pabatak abas. Jonah. No muna siguro ti may papan iti dayta. Amangan no nakarkaron nga agsakit ni Monica, gapu iti nalaos a panagdanag na. Adto iti kwarta ising. Ha, Sir Leon, apay dayto a kwarta. Mapan ka dya tsindaan. Gumatang ka kadagiti prutas kanda dumapay aparakin ni Monica. Sir, Sakla ko man ti gumatang, nga madapay nas kanya si kaswag. Kan amangan numarabyan kami kinibugi ita. Adda ngamin paparagbi. sige nga road, sir. Tung palag tibilin niyo. Leon, kunak man no Tsona pang nga asim, baybay anak latta kuman. Ang bumad ano personalin na banag, kaya't ko a personal mat nga rod niya si kaswag. di mo pa'y napansinirip ti kasasaad ni Monica. Maawatan na day tanto na. Basta no damaganak, ipakamlaing nga dasa si kaswag may papaniti negosyo. Sige, sikati makamu. Naimbagtasaanan nga impilit ni Mendez nga agkuyog kami nga agronda. Nasaysayatan wag may saan. Tapno awan ti pampanunutag. Ken rumbeng lang nga idauluan ni Mendez dagiti daduma akakadwami. Tay sumet laeng ti medyo matalag ko akadwak. Sapay la kuma, tadda masalaw ko iti lugar apapanang kita. Medyo delikado day dya lugar. Ngamsa na rumbeng agdanagak. Kaputa. Ne. Abay ngay. Saan akong pati preno ti lugan nga inaramat ko? Anya ti mapasamak ni Hepe Salvador iti dayta agundaway. Gagayem di uliwaya na denggen tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria.
Musika ken iti direksyon ni June Rebotazo. Computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay.